Apaan sih lo? Tungguin. Ah. Abang, Ngapain sih lu kayak bocah aja? lu jadi laki ninggalin mulu sih. Udah buruan diri, ntar ada hewan buas digigit lo. Mana ada? Dibilangin kagak percayaan. Tuh kan, beneran ada hewan buas. Eh, bohong lu mau ninggalin kan lu? Ini makan ini aja deh. Ah, lu mau ninggalin kan? Abang! Iya, Cing. Mateng belum ya? Cing, Bang Jampang kemana sih? Lu tiap menit, tiap detik nyariin si Jampang aja. Kenapa sih lo? Ya elah, Cing, namanya juga orang lagi jatuh cinta. Eh, ya tuh cinta sama si Jampang. Cing, kenapa nangis? Gue tuh gak habis pikir. Si Jampang disukain sama makhluk kayak lu. Yalah, emang sejelek gitu apa, Cing, aye? Aduh, Rogaye. Udah deh, ah. Mending lupain aja si Jampang. Cing, Ayu tuh ya suka sama Bang Jampang tuh karena kalau ngeliat dia tuh ya, oh terpesona, Cing. Ganteng banget, Cing. Lu terpesona, dia terpuruk. Cing, lu lupain aja si Jampang. Gue bilangin sama lo, Jampang kagak bakal mau sama lu. Mau apa aja nih gue ngomong kayak begini. Masa dia demen sama yang modelnya kayak keset warteg? Ah, kusut dong, Aye. Iya, gue gak ngomong. Lu nyadar. Apa sih, Cing, jahat banget. Kayaknya Aye jelek banget nih mata Cing. Demi masa depannya si Jampang, gue harus ngomong sekarang. Terus masa depan Aye? Heh, bodo amat. Tidak ah. Lah, begitu. Yaudah deh, Aye mau pulang dulu ya, Cing ya. Deh, mau kemana lu? Dikit lagi si Jampang pulang. Lu mending bantuin, lu pantas kagak dapet jodoh. Kerja setengah-setengah begitu lu. Bang Jampang kita pulang, Cing. Berarti kita harus masak, Cing. Pulang, kita masak. Apapun buat Bang Jampang, Cing. Aye lakuin nih. Jing. Ya ampun, Jampang. Cing kangen banget sama Jampang. Beribu-beribu tahun Cing gak ketemu, ya ampun. Ini makin ganteng. Ribu-ribu tahun, emang kita mumi. Semur daging. Terima aja lo. Fatimah. Anaknya Babe Sabeni. Ya Allah, cantik bener. Nih, kayak gini nyarinya. Cing, ada titipan dari Babe. Ya Allah, repot-repot bilang makasih ya Babe ntar ya. Cakep banget nih Fatimah. Mirip gak sama Ayu? Mirip sama rantangnya. Tumpuk dong. Dia tuh pantas. Udah, ayo mau pulang aja. Jamblang. Lu pulang aja lo belok kanan, gak pulang lurus sana. Cing, tadi kan Cing nahan Aye kan? Terus sekarang nyuruh pulang. Ngomong apa sih lu nih? Pulang, pulang, pulang dah lah. Udah gua kasih garam sini masih aja masuk lo. Udah, ayo pulang. Lepasin, Bang. Lepasin, lepasin, Bang. Lepasin, lepasin. Ada pasir nggak, Cing? Anjing. Udah, ada pulang. ah. Eh, pulang. Capek banget. Lucu, lucu. Lucu. Pulang lah. Jangan kayak cari begitu, berlipet banget kayak bacang. Yaudah, yaudah. Encing mau siapin makanan dulu buat lu pada ya. Tunggu sini ya. Tuh, kencang lu. Ayo, lu. Ayo lu duduk, diri aja konser lo. Gimana kabarnya, Cang? Sakit, alhamdulillah. Lah. Perasaan kagak ngundang pengajian. Kok ini rame ibu-ibu pada ngumpul? Ini, Cing. Tadi mereka laporan. Barangnya sama lakinya dia bawa sama tuan tanah. Tuan tanah? Iya, Cing. Banda sama laki Aye diambil sama centeng tuan tanah. Terus si Jampang mana? Itu Bang Jampang lagi nyusulin buat ngebebasin lakinya yang pompo ini. Iya. Ya ampun, kalau sampai si Jampang kenapa-napa bagaimana? Ah. Lu ngapa sih Bang begitu? Ayo kalau panik emang gini. Ini mana nih Bang? Yaudah ayo kita jalan. Encing mau kemana? Encing mau ngejengukin sahabat Encing waktu TK. Dia lagi sakit, mana rumahnya tengah hutan. Buset. Ya, ayo kita berangkat. Si Jampang bagaimana masih kita tinggal? Udah, semoga dia bisa jaga diri. Yaudah, kita pamit dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah, Fatimah. Encing pergi dulu ya. Titip rumah. Ntar Fatima tunggu si Jampang pulang aja, biar diantarnya sama si Jampang ya. Iya, Cing. Yaudah deh, Encing pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang! Apaan sih lo? ah? Tungguin! Ah! Abang! Ngapain sih lu kayak bocah aja? Lu jadi laki ninggalin mulu sih. Udah buruan diri, ter ada hewan buas digigit loh. Mana ada? Dibilangin kagak percayaan. Tuh kan, beneran ada hewan buas. Eh bohong lu mau ninggalin kan lu? Ini makan ini aja deh. Ah, lu mau ninggalin kan? Abang! Ah! Hari! Hari Kamis! Harimau! Abang! Abang! Terus bang, tinggal, tinggal bang, pergi aja. Lu ninggalin bini lo nih kalau dimakan emak bos bagaimana? Ya mati lah. Oh my God. Jadi abang pengen ayah mati. Emang abang terlalu. Mana ada hewan buas mau makan lo? Paling habis dimakan tuh hewan buas muntaber gara-gara makan kerupuk kulit. Kerupuk kulit. Gini-gini ayah dulu mantan Universe. Hah? Kok ayah kagak tahu? Udah deh, ngomong sama lu gue kasih tahu juga. Lo kagak bakalan nganggep gue. Udah deh. Bang! Bang! Beb, mana lagi nih masakannya? Katanya ada yang istimewa. Sabar, ini dia. Jangan teriak-teriak aja kenapa sih? Tetangga punya bayi pada bangun nanti. Ini maaf ya, jengkol. Jangan banyak makannya, seminggu kagak hilang baunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Tong. Lu dari mana aja? Duduk-duduk deh, makan. Tadi habis nganterin Fatimah. Tadi gue bangun tidur siang. Terus gue denger-denger dari tetangga katanya lu berantem sama Jawara. Iya, Encang. Bukannya encang-encing larang lu buat nolongin orang. Tapi takut aja lu bernasib sama kayak babe lu. Iya, Cacing. Cacing? Maksudnya encang-encing digabung gitu. Aye cuman kagak mau ada kezoliman di kampung ini. Aye tuh cuman pengen nolong orang-orang yang lemah, yang haknya tuh udah diambil sama tuan tanah. Setuju banget gue. Lu harus ngelawan si tuan tanah. Gue empet banget tuh sama dia, apalagi sama bininya tuh. Hah? Gue lagi ngomongin biar dia kagak ada urusan sama mereka. Lu malah ngompor-ngomporin. Nggak apa-apa, Bang. Dia kan ngebela kaum yang lemah. Setuju gue. Yaudah, encang-encing, doain aja Aye, biar Aye selamat terus. Amin. Tiap hari encang sama encing ngedoain lo, Tong. Terima kasih ya, udah jadi pengganti orang tua Aye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Keket datang. Petai muda. Bang Jampang. Udah duduk makan bareng. Iya. Ngapain lu tawarin? Ah, udah nggak apa-apa, Cing. Raga ya? Boleh nggak aku minta tolong sama Raga ya? Ah, boleh dong. Minta tolong apa? Boleh nggak keluar dulu? Sumpah. Oke, kalau gitu. Jengkol gua tuh jangan dibawa-bawa, weh. Hah? Udah, ayo, masuk. Weh. Tuh. Om, Oyak-oyak kandangnya sampai stres. Udah malam masih ngurusin burung aja, Ceng. Iya, bentar ya. Beb, mana sih nih? Bawain minum buat si Jampang nih. Jampang. Ponakan encing yang paling encing sayang. Tangan lu kenapa tuh? Kenapa sih, Bang? Ini nih. Bilang aja lo yang mau minum. Sisain tuh buat si Jampang. Ya elah, pelit banget. Jampang. Encing mau ngomong sama lo. Tadi si Fatima kemari, dia nangis-nangis gara-gara ngedengerin omongan si Rogaye, no, si Baso Borak. Emang omongan apa? Si Rogaye bilang ke Fatima, katanya lu sama Rogaye udah jodohin dari bayi. Jodohin dari bayi? Lah, ayah aja kagak tahu dia lahir zaman kapan. Hehe, Rogaye kan lahirnya sama sama Timun Mas, sama-sama dari Timun. Cuman bedanya yang satu Timun Mas, nah Rogaye Timun busuk. Malah ketawa, Bang. Udah deh, sana sholat. Belum sholat kan lo? Lu habisin minumannya. Hah? Habisin nih. Deh, kata siapa nih kalau mau bagi? Kosong. Udah gua mau masuk ah. Capek di luar dingin, hujan. Tungguin.